moi aussi, de retour parfois en un moi-même, à peine déplié, où coule un rue glacé tout scintillant de brème, extrême et oublié. Je m'ouvre au vieux décor, esprit piqué de guêpes, écoute dans l'enfant, le bois tendre et moisi où ruissaient des cèpes, où vieillissaient les temps. Que de fois, moi aussi, dans les roseaux sans âge, je me suis comparé au cri silencieux de la poule sauvage tombée dans les marais. Prince en exil, rêvant aux choses périssables, ont-elles donc péri? J'en cherche du pied nu l'empreinte sur les sables. Je ne suis pas guéri. Les heures ne cardaient leur laine et la rivière ne coulait sous les ponts que pour sonner en moi au cœur de l'éphémère les voix et les répons. Visage de moi-même aliéné, future épave, quelle paix de n'avoir pas encore tété de l'aventure l'inimitable lait. J'étais le paysan mêlé à sa charrue, le soc obéissant, et l'odeur de pain frais qui emplissait la rue de son être évanouissant. Que la saison était juste et poreuse, telle elle paraît du moins à l'homme que je suis déjà usé, rebelle à se porter témoin. Pareil à qui se veut le même, en une glace, veuve de son étain. Quelqu'un se penche en moi, sur la mémoire lasse et se trouve incertain. Il songe à telle immense et pure matinée, qui n'en finissait plus, et dont la robe traîne, absente et patinée, au cœur irrésolu. C'était un drame obscur, où tant de personnages à peine dessinés ont longuement puisé dans le miroir des âges, frêles ou obstinés. Et qui, ayant rempli pour un instant la nuit sous le vernis, ont quitté un à un l'inoubliable scène du temps évanoui. L'aisance de ce monde étrange participe de l'eau et du reflet. Mon cœur court au-devant de l'aïeul à la pipe, de la mer au rouet, du verger délicat qui change dans la cage, des gros nuages blancs qui traînent leur été dans le bleu du visage où commence l'étang. Tu te souviens encore, mais es-tu bien le même, du parc abandonné aux herbes de l'esprit et à l'écho extrême d'un temps déjà sonné. Rongé par la carie, le mouvement céleste et le lierre tordu. Le vide, sous nos pas croulés, unique reste d'un univers perdu. Mais quel événement quand au milieu du plâtre que le chaos créa, vous éclatiez soudain sur le bassin verdâtre, rose du nymphéa. Contemporain de tous ces êtres nus, royaume des lacs, des reflets, les craquements du feu, du bois et des fantômes, la fièvre des volets, les longues insomnies des coins sur la crédence, l'œil clair de l'opium et le rêve pieds nus, livré à la démence des grands géraniums. Les cloches dans les pures carafes des villages versaient le vin du soir. Le siècle sur les toits posait quelques nuages. Les femmes au lavoir battaient l'eau bleue. Un plat et calme crépuscule chassait le lourd bétail dans l'incendie ému d'un monde qui bascule, lâché par un vitrail. Les bons vieux jours, son ombre couchée dans les avoines, on entendait le pas de Dieu qui visitait de nuit son patrimoine. Il y a du pain pour les humains, du mil pour les mésanges, du riz pour les esprits, des morts, et un regard d'éternité surpris entre les cils des anges. Heureux le voyageur retour de son périple. Assis au coin du feu, il s'écoute lui-même ainsi qu'un bon disciple, jeune et respectueux. Tant d'ombres m'ont quitté, dit le discours du maître. Ombre, je n'en sais rien. J'ai fui, je me suis fui. L'heure est venue d'être mon propre historien. Je sais que le disciple écoute, le sang trouble. Et
quelle ardeur il suit ce récit haletant, hallucinant d'un double qui a manqué son fouet. Comme il voudrait garder la danse de l'idée, le tendre du ressort, au long désir qui semble en cette peau ridée avoir touché au corps. Ô maître, permettez que je reprenne haleine. Ah, donnez-moi le temps d'écumer cette mer, de fuir cette sirène, de boire ce vin blanc, d'essuyer ce baiser qui m'attendrit la bouche. Mais le maître saisit. Croyez-vous donc que moi, et dans ces psaumes, couche le front de son sosie. Autant de qui la fuite oisive et incertaine imite le cours d'eau. As-tu jamais porté, plus frêle capitaine, sur un plus nain radeau? La maison sommeillée emplie de lavandes sonores, j'écoutais les lèvres s'amasser au secret de l'amande et le passé dans les portraits. Que de monde menu était entré dans l'arche du rêve, pour le long voyage qu'il fallait finir, en patriarche, sur les murs du salon. Avaient-elles vécu, ces peintures à l'huile? Ont-elles naufragé après une tempête sous ce toit lourd de tuiles et moi? J'ai voyagé. Ma soif s'est échouée aux terres de rupture, portée par le jusant. Avais-je donc usé du monde, l'âme pure, comme non pas usant? Qu'ai-je fait pour garder ce long écho du vide? Accordéon plié, il est des coins en moi où coule un rue limpide, extrême et oublié.